75 mantong pih pageue. Payah maju Aceh meutuah. Ha? Di Jawa, di Jawa kardus sideh ngon péng migas singoh itôb péng neugara. Di geutanyoe lah, geuduek. Ya kan? Nyan migas, migas sangat that dimanfaat lé Jawa. Nyan sangat that manfaat nyan. Leubeh daripada 20 kali lipat ganda ngon asoe di Arab itu dih. Cuma ureuëng Aceh, padahai ureuëng Aceh wét-wét geusawak gaki deungon ateueh langét deh ibadah-ibadah keudroe. Ya kan? Keureuja kan, keureuja ureuëng laén lé nyan cok asie ureuëng laén. Nyoe nyang aneh. Ada musang keureuja ureuëng laén cok asie keudroe tu mangat kan? Abu Syik, meunoe tanyoe Aceh, Abu Syik. Tanyoe mantong lé peubangai lé gob, Abu Syik. Contoh lagée Teungku Amir nyan na. Karena droe tu bangai, jadi dipeubangai lé gob. Andai saja droe tu carông, hai peubangai lé gob. Kita peubangai gob lé geutanyoe. Beutôi. Ya kan? Jadi meunoe, Abu Syik, kiban cara tanyoe neuk pakai lam saboh neugara, lam saboh PT, lam saboh neugara perusahaan. Sedangkan tamat sikula mantong neugara S1, SD. Oh, S1, boh keupeue teuma S1 teuma na dijak sarjana hukum, na dihukum awaknyan, na dihukum. Sikula lagée nan sarjana hukum, nyoe trok keunoe iku leumo payah koh. Hana pai pakai, meukeurôn broh hana pai pakai SH, SH ya, ya C ni. Bèk lé teupeugah doktor. Beutôi, beutôi, Abu Syik. Bèk lé teupeugah doktor, kedoktoran ni noh hana moyang-moyang igob. Ya, beutôi-beutôi dijak sikula. Kon doktor idéh di Aceh, kon bidéh idéh di Aceh. Ah, bèk salah-salah igob. Nyoe kon masalah tak dong nanggroe gob, kon. Tapi kenyataan kehidupan di nanggroe gob sangat that jiôh beda ngon nanggroe geutanyoe. Ha. Inoe tak peugah inoe Aceh merdeka, mu pelabuhan Sabang han ék dibuka, kiban cara tatuntut merdeka inoe? Ha, pelabuhan Sabang ci coba buka ilée sementara. Dang-dang tuntut merdeka. Nyoe meunan. Beutôi. Beutôi. Ya, meunyoe buka, meunyoe geujeuet tuntut tipe sagai mantong jeuet. Nah, nyan Batam, jem Batam, Aceh bakal maju. Oleh nyan rot pertanian, rot laôt, ureueng laôt. Nyo kan? Apa-apa ureueng jak meulaôt teungoh-teungoh malam ngon mita raseuki deh. Meunan cit ureueng meugoe, ureueng mulang kan? Man hareuga barang hana sesuai kan? Nyan inoe bèk gatasi inoe lé pawang. Bèk gadoh upa-upa boh inan lam asie. Enteuk keupeue teuma jiwoe teuhilap di lam kan? Karena ureueng Aceh nyan ureueng meutem. Kon hai tem. Nyan ureueng meutem. Ureueng berigen tu. Ka ada udép, ada udép, bèk lé kubrigen, bèk lé dikubrigen bangsa Aceh, ya. Teuma iron na Abu Syik, teuma iron na Abu Syik di Kanada ni jinoe nak. Peue di Kanada ilong bak jalan inoe apa nyang? Bak jalan keudroe, sidroe kutok-tok inoe hana patéh. Hana peungeut-peungeut Abu. Kon ka beutôi, adak bak jalan, adak meunoe, adak meudeh, neugara. Kon mantong di luwa jangkauan, di luwa daerah lah, maksud lagèe nyan takheun kan. Di luwa nanggroe ataupun di luar kota, maksud lagèe nyan kan takheun Abu Syik. Ya. Jadi untuk Aceh nyoe kiban Abu Syik, meuseu sedangkan droeneuh awai droeneuh di Malaysia nyoe. Tahu nan? Ya. Ya. Berarti nyang ba droeneuh pi keunan u Kanada untuk nyan, berarti kan tetap dari nyoe kan. Ya. Ah, jadi kiban, sebenar jih ureueng-ureueng lagèe droeneuh nyang di luwa nyan untuk berjuang, karena apa kan? Ureueng nyan nyang memperjuangkan droeneuh. Nyang peuseulamat droeneuh. Beutôi, nyoe hana tapeuseulamat keudroe dilèe, bukon gob peuseulamat dilèe. Nyoe hana masalah, nyoe ureueng jak peuseulamat, jak peuseulamat, jak peuseulamat bangsa rakan meutuah. Beuneupatéh haba lom. Pulang ureueng ka leupah refugee nyoe ka geunikmati deungon dolar. Ka geunikmati deungon kron, inilah itulah. Betul, betul. Jak mantong meudapat aku. Hana pakai moto, kon hai tabloe moto. Moto, alhamdulillah, tabloe. Abu Cik, nyang bèk, Abu Cik, nyang bèk hina Abu Mudi betul. Kiban? Nyang bèk hina Abu Mudi. Hana suah jak pencing-pencing, ji na masa, na watèe, ada ketentuan. Oh. Hanjeuet, hanjeuet masa-masa, hana mudah masa. Tu Abah ka. Kamoe hana meupeureulee haba meunan meudeh. Abah bèk lé abah-abah bangai kah tu. Hana abah bangai. Bang Raja Tega, bos rah nyoe ulok-ulok that peugah haba ngon Abuchik na, lagèe ulok-ulok Abuchik. Abuchik nyang bereh. Penting bèk hina ulama. Bangai, kamoe ureueng bangai. Bèk trok aneuk manyak lagèe. Nyang bèk hina ulama. Bak jalan ni. Jalan siblah-blah. Siblah-blah 10, 15 meter. Man 12, 30 meter. Jalan di Aceh deh, meter teungoh. Jalan Medan Banda Aceh, rot nan mantong ka ipoh bansa Aceh. Hai, beda. Aceh ngon luwa nanggroe beda, beda saban. Hai, beutôi keu, beutôi, beutôi syedara meutuah. Aceh ngon luwa nanggroe beda saban ilèe. Beda saban teuma keunan ureueng Aceh, ureueng Teungingi, ureueng bangai, tungang, tungang. Kon ureueng Teungingi, masyarakat hana beda. Ureueng Aceh, ureueng Aceh nyang na carông keumira sagai sama dengan hana mupat peuduek. Nyan neumat ulôn. Keumira carông ureueng Aceh sama dengan hana mupat peuduek, la tak tahu. Ha, kon mangat tajak sikula lam peuet mantong. Hase dipeungeut geutanyoe lé gob. Nyan tajak sikula lam peuet. Keupeue manjak sikula S1, S2, S3, trok bak S teler na sikula. Ha? Tapi untuk membangunkan Aceh, generasi Aceh keu akan ukeue hana. Ya. Inoe meunan na duek peue keupala, peue keupala, peue meunan keupeue jih keupala. Ya, peue keupala dinas nyoe, keupala dinas jih. Nah. Ya, kafé, kafé ngon Aceh jih beutôi, kafé ngon Aceh, kafé. Meunyoe nyang duek-duek keupala inoe kan keupala peunyakét meunan le. Beutôi, kafé ngon ureueng Islam beda. Beutôi beda, tapi di geutanyoe tameulhô ngon kafé inoe enteuk kan sijeuem ka jeuet tameugot, tapi ngon ureueng Aceh bèk ilèe tapeugah tameulhô. Ha? Di meubanci-banci jih mantong meuthon-thon. Panéh situngang bangai nyang taboh. Nyoe sikula han beutan hang apa nyoe taboh. Aneuk ilham nyang taboh nyoe kira beuciai. Nyan aneuk disambung talo pusat lah. Meunoe, jadi meunoe Abuchik. Tanyoe kan hana peureulèe talayan ureueng-ureueng lagèe nyan. Ka meunan Abuchik kan? Kon talayan cit bèk geukira sombong lé bansa mulia. Talayan ureueng lagèe nyan, karena Abuchik, Abuchik, saleuem lé, saleuem lôn lé keudroe. Assalamualaikum, Abuchik. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, Abuchik. Ya, saleuem hormat, saleuem isin, saleuem rindu keudroe nah. Ya, luar biasa droeneuh Abuchik. Beutôi, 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 beutôi. Kok plok, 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 pas support teungoh-teungoh malam kira lagi. Nyang bai lhab teungoh tapike ka Aceh. Cai cok, cok lagi. Abuchik nyan na-follow, na-follow back lôn sigoe apa? Ah, na-follow-follow cit mandum. Ta-follow insya-Allah bina lam teupeu. Taung tapak aja, taung tapak mantong cukup trip mantong. Mupuk binet tu. Busyik, padum uroe ka puasa inan, Busyik? Puasa ka limong, ilôn padum? Nam. Nam. Oh, berarti awai di sinan. Ai, nak kacau Busyik ureueng kecil lé ka gurat tu. Allahu Rabbi la ilaha. Abusyik kon moto, awaknyan ngon moto tank geujak man hana geuteubiet nyoe malam. Nyoe beutôi, nyan jeulaih. Hana peugah beko nyoe mantong. Nak takrok mandum, ketu-ketu, nak pah. Peue moto tank, moto tank, ai tabloe, ai tabloe alat. Jadi kiban ka perkembangan Aceh teuma nyang ka berjalan? Hana berjalan lom. Kiban ka? Ona ka? Hana berjalan lom. Meunyoe droen hana neuwoe keunoe Aceh, ureueng hana berjalan kiban. Hana mungkin hana berjalan Aceh nyan. Andai saja ureueng Aceh di luwa, meunoe, Abu. Ureueng di luwa nanggroe kon ureueng carông. Kadang-kadang jih buta warna kon lé buta huruf. Peue neupeugah ureueng carông lôn, ka gurée. Ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi Abu, ci neudeungoe lé lôn peugah. Jadi kan, meunyoe ureueng-ureueng nyang lagèe droeneuh hana neuwoe keunoe Aceh untuk tacok lom Aceh nyoe neugari, berarti kan nyang keu lagèe haba nyan neugari Abu. Mantong jalan di teumpat sabe-sabe. Oh, kon meunan. Nyang meunyoe tabalek jaweueb enteuk kon ka sayang droeneuh enteuk. Keujah? Meunyoe tabalek, meunyoe tabalek jaweueb meuseujih. Ureueng droeneuh nyang na di Aceh ilèe, ureueng droeneuh ilèe neupeusaboh até. Nyang ureueng di luwa inoe, hana peue lé neukira kiban di Aceh meunan cit ureueng di Aceh nyang na di luwa nanggroe. Hana perbedaan jih. Ya, meunyoe ureueng droeneuh na saboh até, Na saboh até beukokoh beubeutôi. Cutiet Mualem, tipak bak punggong Mualem sigoe-goe, seunuet ngon bak peulunjot sigoe-goe Mualem. Nak carông. Nyan jok juru bicara keu Mualem. Hanjeuet, Abu Cik, lagèe hanjeuet ureueng tuha nyan iban taseupôt. Nyan ka salah droeneuh. Hai. Hai. Geutanyoe meurunoe ileumèe kiban lé. Kiban lé geutanyoe meurunoe ileumèe. Ikei udah kujak buet manyak, manyak. Bagi ban taseupôt ureueng tuha bu aneuk miet nyan ka durhaka nyan, Abu Cik. Oh, pane na durhaka. Iji nyoe taseupôt keu muslihat jeuet, hana peue-peue. Nah, naik mungkin. Kamoe. Ateueh nama beutôi, ateueh nama beutôi. Ateueh nama beutôi, wajéb. Kadang leujen bak ureueng tuha ngon bak aneuk muda. Bèk salah-salah lagi. Hah? Nyang keu nyan taseupôt bèk lé meudapat jeuet hiblih tu. Ai, cukup brat leupie, patéh lé dua pana. Hah? Upeutheun ide si yo. Padahai hanjeuet tamat telepon, leupah brat leupie. Teungoh musim salju inan, Abu Cik, ya? Hana, karab peubi, tapi leupie that-that ya, subhanallah, leupie. Leupie that-that beutôi-beutôi, peuleumah jaroe kan, meudeh mirah jaroe kan. Iban jaroe. Ya, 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 ya. Beutôi jih, beutôi jih hanjeuet kumat telepon. Leupie that-that. Maka neuab beh hana mangat. Payah jak laju inoe bak isu. Iban jaroe. Iban leupie. Betul. Beusering-sering naik kan bak kamoe nyoe, Abu. Beusering-sering taék, meusapeue tan, meukupi tan. Meubada tan. Meuleugoe. Abu Syik. Abu Syik. Iban. Nah, inoe. Siap, Komandan. Apa yang mau dibicarakan? Daulah Islam. Abu Syik. Daulah Islamiyah, Marwan. Dengar. Daulah Islamiyah. Ya, Marwan Kobra, ingat lé, aku daulah khilafah. Ka tu'oh nyoe. Kau na lé pu ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un pu. Oh, viral. Nyong lima awak tu. Kamu po paléh ureueng peugah-peugah. Yo, yo, nyoe beukah keunoe bui. Jadi, beukah kopi na, yo. Na, yo. Peugah berita nyang ke-ke, rupa jih mantong na, bukan nyoe, senang tu. Abu Syik, lôn lakèe idin lé, keurak jeuet buka puasa nyoe, boh. 5 menit tu, boh. Abu Syik, oh. Macam mantong nan sot lagi, oh. Marwan Kobra, Abu Syik. Ya, ya, siap, siap, siap. Ingat that kiban, ingat. Ya, jroh, Musliadi. Oke, oke. Ka ingat, eh? Neufollow lôn Abu Cik, bro. Nyoe, Abu Cik nyang na lam room nyoe neufollow mandum Abu Cik. Nyak mangat kamoe peugah haba ngon droeneuh. Jeuet, insya Allah, bèk na ngon Abu Bilal Allah. Kan bak neuseuôt lagèe nyan, lagèe nyan sang neuteuk hana follow kadang. Hana follow. Abang Musliadi tu. Ya, ya. Nyang pat boh tu, bro. Hai, hana neumeukawen lé droeneuh, peue pakon ka nyan nah. Ikan ka maté bel. Ka maté iku kadang. Hai Abu, hana hawa neuh, hana hawa neuh keu nyan. Hai Abu Cik, perang TKR. Abu Cik. Payah nuwoe, payah nuwoe Aceh lé, payah nuwoe Aceh. Yo, Cik, payah nuwoe Aceh. Abu Cik, perang TKR, orang sibak agam Abu Cik. Iro kunyoe baru Abu Cik. Memang ganteng droeneuh sibak agam Abu Cik. Oh, meunyoe ganteng Abu Cik, hana ubah. Memang ganteng Abu Cik, nah. Abu Cik, payah nuwoe Aceh. Hai, hai Teungku Amir, pèk-pèk that. Sibak agam, Abu Cik sibak agam. Iro kutipu bagai Abu Cik nyang keuneupeu. Bah hana geumeukoh, hana geujak, hana geuturonan lagèe gobnyan. Ini galak, ini galak luar nanggroe. Hana galak, hana galak, memang nanggroe, nanggroe. Hana galak. Seumayang. Gampang keu ék teumon droe Abu, Abu Prak, Hai, droeneuh Abu Prak pun neutanyong bak Abu Cik, neutanyong ju bèk neukaran ék keunoe. Seumayang ju Abu. Ngon kiban kawan. Abu Cik deungoe, deungoe na nyan. Abu Cik. Kamoe meunoe Abu Cik. Oh, neka Abu Cik. Nah, udah peugah. Nga tibo dah Abu Cik. Cik, awak lakèe hak kan keu Janri. Kelip, kelip, kelip lawan. Ya, Abu Cik, kamoe meunoe, kamoe hayeu pike lé, Abu Cik, jak-jak u Banda hana seuleusoe. Tu beutôi tak tu, kan? Jadi kali nyoe kamoe program neutôk kantô ngon tôk moh pula, kiban cara, Abu Cik? Ubena kantô wali nanggroe, gubernur, tôk mandum. Anjing that-that. Merdeka. Keu nyan tacok Aceh merdeka. Laén that-that, Abu Cik. Abu Cik peugah lé Abu Pra, bèk-bèk cok-cok laju. Puasa. Puasa, puasa, muphom bacut. Oh, ka beutôi. Bèk putôh, bèk putôh kok ureueng droeneuh tu, kawan. Ya kan? Abu Cik, lôn kayém kubloe-bloe rukok bak keudè kakak droeneuh beuh di Laweueng. Simpang Sukajaya nah. Nowo meunan droeneuh. Kamu kumat, kamu kumat beuh. Abu Cik, Abu Cik kan ka leupah hawa kamoe. Hana pu, hana pu, hana pu. Bèk tu, bèk tu, Abu Cik. Hana pu, bèk tu. Hai. Bèk tu. Inoe poleh 20 minit, gohlom insaf, bèk salah-salah. Ah, beutôi, kamoe puasa, Abu Cik. Soe nyang peugah puasa, soe peugah puasa, Abu Pra. Bèk na peugah puasa droeneuh bunoe bak lôn jih. Peue peugah, ha? Aneuk tema, ka rhot teukeue. Ka rhot teukeue lagi hai tahu jago. Itu sama lah. Ipolo meurita ada puasa, bah hana iji jak beusama ngon ureueng laén. Hai, Abu Cik, pajan woe Aceh, Abu Cik. Merdeka, hai, merdeka. Anak merdeka dia, Abu Cik. Tak peue peue dia woe, saya undon. Muku undon nanti dia. Yo ya woe lom lam. Wah. Kon nyang tamah-tamah merdeka Aceh nyoe. Ira nang kuah hana lah nempo na peugah abang. Ini pernah tapudép babeh semen matai lawa. Peugah abang kami. Jit. Tapudép, tapudép lam malam, tapudép lam malam di Aceh mantong bèk kafe, kafe hampah. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyan setuju keu Abu Cik. Kafe hampah. Meunyoe kafe murit-murit awaknyan dibunuh. Jadi, inong awai na, awai Abu Cik, inong awai na program, awai rencana nak peugah program. Patong John Kohler di bak Masjid Baiturrahman, kiban na cocok. Ileuen na. Ya, ya, pu, ya, pu bala ka. Supaya kan mengait tarék maklumat prang. Nyoe tapeudong patong John Kohler inan, kerajaan Belanda itamong u Aceh sibagoe wisatawan. Teuma peue harôh dikeue masjid lah? Inan na kuburan, na, inan karena lam pekarangan masjid na kuburan John Kohler, maka inan lah tapeudong. Nyang keu nyan kubu nyan jok lungkop kontak peulot, kontak tamah. Apa kirun? Ada peurunoe sabe bak nyan tu. Tok bak nyan bah ada peurunoe. Bang. Man daripada tabuka diskotik tu, hana restu meunyoe diskotik tabuka, karena nyan brat reuloh bangsa, karena itu terjadi. Ka teudong syariat Islam nyan pu, ka teudong that huköm pu. Watèe peugah meunan pih na keutat na tu. Ha, meunyoe diskotik meuri that ikalon lé bangsa laén, meunyoe nyoe teusembunyi-sembunyi, hana jiteupeue lé bangsa laén. Abu Syik, Abu Syik, bèk that neusapéh nyan, Abu Pra, ban deuh langsé di Thailand jih. Tuai peuleueh langsé di Thailand. Ika poloh hana ka puasa, bèk teuga that peugah haba. Ipo i babah nyoe khèk that tabèe nafah nyoe. Ah, pudeh model pesawat, Abu Syik. Hana, Abu Syik, hana model-model pesawat kan. Bagus ya, Abu Syik. Hai, berarti droeneuh malam nyoe ka keunam Abu Syik, neupuasa, ah? Kiban? Malam nyoe, malam keunam neupuasa droeneuh. Alhamdulillah. Belum, belum insaf, baru. Waalaikumsalam. Baru peupoh nyang baru. Mana murah baru tu, Abu Syik, ah? Abu Syik, ya, gaya pai, gaya pai lam rumah. Abu Syik, kiban dah? Mereka aja. Abu Syik. Sehat, alhamdulillah, sehat, sehat, sehat bila Allah ya, Rino. Bukan gajah keng yang dapat latihan. Di Lawu. Umat nyoe baru teumé peugah bang Abu Syik, geutabrak gangon teuka. Boleh dak peugah bang, Abu Syik, peugah haba nyang nyoe-nyoe mantong, ya, Abu, ah. Oh, boh ka peugah haba di pai. Ya, pai ya, Abu. Tanyoe, tanyoe ureueng Aceh, tanyoe ureueng Aceh na sadar droe teupeu gohlom. Galom, galom, Abu Syik. Ini bukan ureueng Aceh, ini Rohingya, Abu Syik. Ini Rohingya. Galom, Abu Syik. Rohingya. Ah, Rohingya. Mungkin meunyoe lôn ploh, enteuk kadang baru meuho ureueng droen. Boh ci neuploh. Nyang geupeugah lé Mualem lah. Nyang geupeugah lé Mualem pu, pu geupeugah lé Mualem. Tanyoe lagèe Rohingya, lagèe Rohingya jak keunoe. Rohingya, Rohingya, santai mantong, bèk tegang that. Ureueng droe hana neutuho, hana neutuho makna. Nyang asli Aceh, kayo. Kon gayo, kayo. Ureueng Aceh makna kayo, kon gayo. Kayo. Na muphom kayo? Nyang keunyan hana lé soe tuntut. Ha, kayo ureueng Aceh. Kai piyo-piyo lé teumpat ie, cikgu nyoe, piyo-piyo lé jih. Kan jih kayo. Berarti geutanyoe yo keu manusia kon yo teuka Allah. Tapi yo droe teukeupot Allah kon keu manusia. Keupeue manusia? Manusia depan cit bui pajoh geutanyoe ikei malah pida pajoh inoe. Hah? Ya. Kon keu manusia jih nyang tapiyo droe, oh, kon beumakna lôn hana kuwoe yo keu manusia lillahi ta'ala bi idznillah, demi Allah bèk lôn turi ma ku deungon yah uroe akhirat nyoe lôn yo keu manusia. Cuma lôn gohlom na masa po. Nyan bèk neupiké lé ureueng droe, lé ureueng droe neuh lôn woe yo keu manusia nyan piôh lé Teungku meutuah. Kon keu manusia nyang lôn takuti, nyang lôn takuti na kheueh keu Allah, nyang lôn takuti na kheueh keu Rasulullah. Beutôi that, Abu. Soe nyang peugah yo keu manusia, soe bunoe, Abu? Umat Muhammad. Nyoe peugah droe umat Muhammad. Muhuköm bak panca kardus. Betul, betul. Inoe ka tateupeue droe teuh ureueng Islam inoe. Ha? Keutuhanan Nyang Maha Esa nyan peue makna? Ci cuba bayangkan, inoe tapeugah droe teuh Islam. Padahai ka abéh musyrik teudum. Hana payah jak hias-hias nyang ka tateupeue geutanyoe saboh agama, agama Islam. Jadi bèk tajak patéh geutanyoe le agama. Nyan seubahagian cit geutanyoe ka itamong dalam keumunafikan. Inoe tajak hias nyoe, tajak hias jih hana peue jak hias Teungku meutuah. Hana imat lé hias meusim-meusim nyoe. Ata nyang na-na laju al-haq teutap al-haq, nyang batil teutap lawan jih. Nyan, bèk jak keumbangkan nyang batil, hana guna. Inoe le that ka di Aceh nyan inoe. Nyo kan? Jadi hati-hati syedara meutuah. Karena di ureueng malem nyan kon bak kupiah malem. Ya, ureueng meukanto nyan, ureueng hayeue, ureueng hebat nyan kon bak meudasi Teungku meutuah. Leubeh hanyut sidroe-droe manusia nyang geubi lé Allah hana tatu'oh. Nah, ya, hana tatu'oh. Kiban ék peumahaman dumpeue keudeupeu teukeudang hana tatu'oh nyan. Hai, nyoe ka peupo ka, ureueng droeneuh ka jeuet buka puasa seubeuna jih nyan kan? Ya kan? Gohlom, Uci, gohlom inoe. Hah? Nyang seutôt jih nyoe lôn pun ka lôn peulalée, ka lôn peulalée ureueng droe man ka hana mangat ka neupakat ék kan? Ai lôn, Abu Cik, lôn ék. Abu Cik. Abu Cik. Ku droeneuh that lé na meurumpok dua tu. Nanti ngam mantong Bakia. Bakia. Gara-gara Bakia, Bakia si sinoe itu inoe. Hai. Bakia ni. Nah, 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 Bakia ni, nah. Ana gantoe na mata dasar no. Ai nyan keu Bakia laju inan, ikei ai si sinoe, inoe ikei ai si sinoe duduk. Ya, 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 ka beureh. Ada tinggal teman-teman ka beureh. Saleuem beuh, Marwan Kobra beuh. Ha, Abu Syik, bèk lé, Abu Syik, bèk lé neutreun na panglima nyan, panglima Idi Cun nyan, panglima kasih sayang. Keupeue panglima, hana panglima lé, pane panglima lé, bèk peugah-peugah droe lé panglima, pang duek payah peugah droe bunoe, hana lé panglima inoe. Warahmatullahi wabarakatuh. Abu Syik, Abu Syik. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Merdeka, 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 Abu Syik. Lagèe sang ada ditanyong merdeka lôn keu wali negara gitu. Nyoe tajok watèe keu Panglima Sop. Ka keuneuk göt, tapi tadi tabot. Nah, saleuem Allahu Rabbi la ilaha illallah, hana geudeungoe saleuem lé. Kalau tajok, Abu Cik, peugah haba siat nyan, laén Tommy. Peugah haba siat nyan Abu Cik, ngon Panglima Yusuf Yusri, nyoe Panglima aneuk buah Ishak Daud. Nyang mantong ada kenari. Jih, jih, jih. Ona gaya. Abu Cik. Kiban ganda? Hai ona, ona kaya, neu dinda ona ka, ujong dunia ka leupah. Iron ho na leupah. Ayang droeneuh ka leupah ujong donya lôn dalam nanggroe inoe, pakriban nyang lôn tanyong, oh na ka jak nanggroe Aceh uroe nyoe. Oh na ka nanggroe Aceh, ka tateurimong muko, berarti nyan keu nyan dah peutimang ganda meutuah. Soe nyang teurimong? Nyang teurimong nyang keubah ureueng teurimong payah tapeugah. Kon tapeugah bak lôn. Soe hana kuteurimong nyang lamiet-lamiet Jawa pun dah teurimong teuma. Lamiet Jawa nyoe dah pakai. Bukan jih cit. Inoe ka jih cit han tateurimong. Meusijih han tateurimong, han tateurimong nyan meusijih sama sekali eunteuk alih sogôt na ngon hana. Sogôt na bacut ngon sama sekali hana sama sekali. Sogôt. Meunyoe bak lôn bèk tateurimong laju, meunyoe bèk tateurimong nanggroe sikali geupeuseuleusoe mandum ka merdeka. Pakon jak peusambong jaroe lom keunan uroe nyoe? Pakon disambong jaroe keunan? Inoe meunyoe neutanyong kon saboh pihak rakan syedara meutuwah, kon saboh pihak, teumasok na roh teungku, teumasok na roh ulama, teumasok na roh ék Libya, teumasok na roh pang-pang sigala pang. Nyan bak ureueng nyan seuharus jih nyang neupeurtanyakan. Nah, karena nyang teurimong damé MoU nyan adalah limong droe tokoh. Meunoe bacut, meunoe bacut Abu. Ya. Watèe lôn neuk meureumpok ngon ureueng nyan, hana ipeugah. Jadi watèe taneuk meureumpok, hana gobnyan inoe nyang ban. Ada si Isom. Nyang meunan. Yo, dadan. Aneuk mulia. Meunyoe pembicaraan soal digantoe leumbôi HP Teungku Hasan ataupun dipakai leumbôi Teungku Hasan, nyan memang nyoe na mandum geuteupeue lé bansa Aceh. Ya, tapi bansa Aceh uroe nyoe pakon di saat pemilihan ureueng Aceh keunan geutajok. Nyoe nyang harus tapertanyakan jinoe kepada rakyat Aceh keuseumua, mak bandum, keuseuluruh bansa Aceh pakon. Nyoe ilèe beuna tasadari droe teuh ilèe geutanyoe. Ya, dikarenakan awaknyan cit ka pasti dipeubloe suara. Ka nyan, deungon beubagi péng 100 ribèe ijak keutua sikrek sapoh, keunong tipèe geutanyoe 5 thôn, hana sadar lom, ka padum thôn ka keunong tipèe. Nyoe taeu kali nyoe malém, meunyoe hana ka beureh, teunang mantong, teunang, pokok jih teunang. Instruksi, teunang. Instruksi, Abu Syik, nyang tukang jak bagi-bagi péng angkeu Bang Cop nyoe beuneuteupeu jih pengkhianat jih, ya. Nyang beuneuteupeu bacut. Nyang ka trok lom ureueng nyang bèk ka peugah nyan peunyakét ka. Bèk ka tudoh gob seumarangan ka. Buleuen-buleuen puasa, buleuen-buleuen puasa ka tudoh gob seumarangan nyoe. Bèk lagèe nyan. Serius peugah haba. MD serius peugah haba. Tanyoe nyang seubeutôi jih, tanyoe tateupeue droe ureueng Aceh seubeutôi jih, ya. Ya. Tapi droe keudroe tanyoe hana tameuhargai. Inoe bèk an tapeugah meunyoe ureueng tuha jameun, nyang tuha geuyue hormati, nyang ubit geuyue sayangi. Tapi jinoe hana lé Teungku ka meubalek banmandum. Ureueng Aceh nyan hana lé gaséh sayang. Ureueng Aceh nyan gaséh sayang inoe kon lé keu bansa droe, tapi keu bansa gob. Gaséh sayang ureueng Aceh lawét nyoe jiôh that ka beda. Nyan pakon jeuet keu tapeugah meunan syedara meutuwah. Ya, nyan mandum na faktor, faktor ekonomi, faktor keluarga, faktor bermacam-macam. Nyan. Inoe karena ureueng Aceh hana meusaboh até, nyoe keuh jeuet punca lambat hambat Aceh meurdehka. Aci cuba peusaboh até jinoe ureueng Aceh. Hana istilah peugah droe panglima, hana istilah peugah droe ketua, hana wakil-wakil, seurentak banmandum ureueng Aceh sidroe-sidroe banmandum maju. Na cara lagèe nyan. Mudah that tahadapi di pai nyan. Oh, takheun hana beudé. Nyoe cara. Kaca hai boh minyeuk. Boh minyeuk lam kaca. Pakèk dah. Padum ribèe droe na ureueng keumah-mah hana ituho geusé awaknyan. Cara meumandum di geutanyoe hana meucéh ngon beudé tak muprang. Minyeuk lam kaca, meucik kon jih nyan, kon teut bak lam jih untuk takot gob. Geutanyoe siap siaga kon tajak teut di geutanyoe. Kon tajak teut. Oh, ya. Kon tajak teut siap siaga dipoh bansa geutanyoe baru tapeukab. Meunan cara jih. Ha? Inoe ci kompak, kompak 14 boh wilayah di Aceh. Awaknyoe meunoe Abu Syik, meunyoe tapeugah lagèe meunan, dipeukabeh geutanyoe, sabab ipeugah contoh. Meunyoe dipeukabeh, meunyoe awaknyan hai tuntut bergeraklah inoe masyarakat. Nyan bèk peutunyok sidroe, sidroe inoe ban kai trok aparat keamanan inoe di Aceh ka peutunyok salah sidroe ureueng, bèk lagèe nyan, beuseurentak geutanyoe meumandum, beusaling bahu-membahu, na cara. Sidroe dirop, meumandum beudôh. Kaca mat saboh dua boh sapoh, hai, hana ituho sén dipai mama beudé hana iteumé kokang. Apui hana iteumé kokang Teungku meutuwah. Hana iteumé gamét nyan, hana ituho geusé, padub ribèe droe na awak nyan. Beutôi lôn peugah. Ngon minyeuk, ngon minyeuk tapeuba ilèe. Ha? Tapi jaga-jaga, jaga-jaga cit, bèk sampoe tutong droe-droe nyan cit. Ha. Hana meucéh ngon beudé geutanyoe talawan meunyoe niet inoe. Tapi inoe internasional ditupu na hak geutanyoe untuk tatuntut bak sipa-i Jawa nyan. Inoe Aceh nyan akan brat lom dimanfaat singoh Aceh nyan deungon na hasil migas nyang ka diteumé di nanggroe Aceh, nyan keuh nyan singoh masa Indonesia akan membayar hutang di hasil nyang na di nanggroe Aceh. Tanyoe lilih kap-kap jaroe. Hana moyang Teungku meutuah. 3 buleuen dicok hase bumoe migas, 3 buleuen dicok hase migas, 3 buleuen teuka. Seb ditôb utang negara Indonesia. Kita selalu diperbodohkan oleh penjajah Jawa serdadu Belanda. Yang dimanfaat nama kita, yang dimanfaat sejarah Aceh yang namun penjajah Jawa serdadu tidak pernah membalas jasa terhadap rakyat Aceh. Beutôi, beutôi. Apa kita mau diperbodohkan selalu dari masa Soekarno? Hah? Dengan partai nan. Maka jih muda meunan. Ike kupeugah laju meunyoe hana soe peubuet kali nyoe, meunyoe kubuet, kubuet jinoe. Pendidikan ilèe, pendidikan penjajah. Midong, midong. Hana kuturi. Aneuk-aneuk ikubloh-bloh kali nyoe meunyoe Aceh nyan memang hana soe peubuet lé. Lôn nyang mubuet sidroe. Hana kupakat lôn ureueng, lôn hana kupeugöt hot. Nyan pat nyang didong, didong di singoh. Nyoe kupeugah laju, rekod hana peue-peue. Kumubuet sidroe ku, sidroe ku kumubuet. Hana kupakat gob ilôn, hai tanggong jaweueb, jaweueb gob. Aku meunyoe hana kutimang, berarti Banda, kamoe u Banda ka hai beujak lé Abu Chik. U Banda tapi pakat jak. Bèk singoh ban dicruk meuseujid ka hana ituri aneuk-aneuk, bijèh-bijèh sama mandum. Bijèh-bijèh bangsat, bijèh bajeueng, hanjeuet takeubah. Meunan inoe, beujeulaih-jeulaih inoe, kenapa kon inoe Aceh nyan aneuk bajeueng nyang pimpin. Pih hana lôn peugah, kon dasar ureueng Aceh. Dari pihak Beurangkapeue jeuet kon asli darah Aceh. Andai saja asli darah Aceh, na até, na etika, na gaséh sayang. Ha, karena kon biek droe, biek nyang ka meunetap meuploh-ploh thon hingga ka meuaneuk cucoe nanggroe Aceh. Ya, jadi takira lé geutanyoe nyan ureueng Aceh. Padahai rakyat Aceh, rakyat Aceh ngon bansa Aceh beda. Meunyoe rakyat Aceh ureueng duek, ureueng tamong. Ya, meunyoe bansa Aceh, asli darah Aceh. Ya. Maka jih geutanyoe ureueng Aceh meuadu domba, diadu domba di pusat idéh, dikarenakan pakon ureueng Aceh nyan dipoh, dipoh karakter, dipoh martabat, dipeugadôh seujarah. Dumpeue segala-gala inoe. Inoe gadôh dibangga-banggakan inoe Ibu Kartini. Siapa Ibu Kartini yang sebenarnya? Pelacur, pelayan Belanda. Nyang ban Abi, Abu, Abi nyang ban bagian dibangga-banggakan inoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Delegasi dari Jakarta, dari Abi Esteno, dari Jakarta, nah, dia dah diskusi dengan droeneuh, ha. Ingin bertanya, marah. Hana marah, meunyoe geutanyoe plueng lam seuh perjuangan nyang kiban huköm, Abu Syik? Nyan neutanyong bak Teungku Hasan Muhammad, nyan neutanyong bak Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyang ka awai plueng gobnyan. Gobnyan nyang awai plueng ilée. Ha, bèk neutanyong bak lôn. Meunyoe nyan pertanyaan nyan tanyong bak lôn. Dan meunoe Abu Syik, dan mengenai dengan ureueng cue leumo tamong lam seuh perjuangan nyang kiban Abu Syik? Ah, nyan berarti nyan na ureueng bloe leumo, na ureueng bloe talo. Meunan lagèe Teungku. Ah, na ureueng jok talo. Meunyoe hana ureueng jok talo, han mungken jadi rot leumo nyan. Nyoe ka na mengarah di lagoe ka keumbang sop saja keunoe. Ka meuhorah kah? Ha, meunyoe meuho ka jeuet. Ada lôn nyang diceramahkan nyan ada lôn. Hana, iji hana. Hana, hana, hana turun kanda. Bah, igob bah diperkirakan Beurangkapeue kanda, hana peue-peue. Nyang namun ilôn hana menuju keu si pulan keu si pulin. Nyang peureulèe peugah meunoe Abu Syik, nyang peureulèe peugah meunoe Abu Syik. Jadi, kai plueng, kai plueng. Di si Abi, ai peugah tanyoe ureueng cue leumo. Nyang peudugaan jih uroe nyoe keu lôn. Jadi memfitnahkan. Uroe nyoe kan ka plueng. Bang Top, bèk neuurôh nyan, Bang Top. Droen peugah abang Abu Syik ju. Deungon Abang Lôn. Bèk neuurôh nyan, Bang Top, bèk neuurôh nyan. Nyan bèk neureugah bayu ka nyan. Angén beulalu, Bang Top. Bang Top, nyan angén beulalu, Bang Top. Angén-angén patong beliung ya betul. Dan lagèe biasa. Abu Cik kalau dulu ya. Belum ke Bang Udin. Nyan ban. Sebab meunyoe ata nama Aceh nyoe, tanyoe darah Aceh. Lahé di bak ureueng chik di dalam darah, berarti uroe nyoe siap tamaté deungon darah, nyan ban. Bakia, Bakia. Betul, betul. Lôn na sampéng droe, bayeue na betul. Kutantang betul, bayeue na betul. Akan tagerakkan kembali kali nyoe, nyan ban. Kon tak menang-menang ni beukon. Nyoe, maka jih kan beusinkron droe, Abu kan di luwa nanggroe, sedangkan Pang Panglima Yusuf kan di dalam nanggroe. Nyoe kiban beusinkron awak droeneuh dua. Penting awak droeneuh beusinkron lé dua. Baru Aceh. Jeulaih, ya. Niki meunoe masalah. Nak beusinkron nyan jih ngon Abu Syik nyoe gampang, mudah aja. Ada nama ka tawawancara lagèe meunoe jih mangat tapeusaboh. Keunan lé Abu Syik. Betul, betul, nah. Iji teucok Aceh nyan peusaboh até lé seubeutôi jih. Bèk sidroe tarék u tunong, sidroe tarék u barat. Nah, ya, bèk lagèe nyan. Jadi meunyoe lagèe nyan geutanyoe hana meuhorah, hana meuhor tujuan. Ya. Ya, kon bermakna meusidih lôn kujak bila PA nyan, ilôn kujak bila that-that meusi, kon, kon. Tapi na lôn peugah nyan kan. Ya. Peue makna ilôn kubila nyan? Bèk tu salah pemahaman, bèk ban kira lé ureueng droeneuh ilôn kukai pajoh péng Abu Syik nyan bak Mualem. Ya, kon nyan nilai perkiraan ureueng droeneuh. Peue jai that dijok péng lé Mualem. Ya, pakon ka blah Mualem. Ya, ureueng droeneuh kemungkinan hana neuteupeue. Ya, ho tujuan, peue maksud, nyang nama jih politik. Kon nyan lé. Ha, kon bermakna ilôn kujak peukong awak nyan 100% kon. Cuma bak ureueng droeneuh mandum nyang seubeutôi jih. Göt ngon hana göt bak ureueng droeneuh. Nyang kon dari pemimpin. Pemimpin nyan mudah tausulkan. Kenapa kon? Karena pemimpin nyan di saat dicalon droe di awak nyan peureulèe suara dari rakyat. Jadi geutanyoe rakyat nyoe nyang bos, kon pemimpin. Ci ureueng droeneuh beumeusaboh até, ka pemimpin hana saboh até, hana peue-peue. Ya mudah, tapinah, pinah, gantoe laén, meunan jih. Ya. Nyoe serba salah geutanyoe inoe ureueng Aceh, serba salah syedara meutuwah. Ya, diadu domba nyang tukang adu domba, tukang adu domba, tukang hapus sejarah nèk geutanyoe, tukang hapus sejarah nèk geutanyoe. Na nyan, nyan macam-macam versi na di nanggroe Aceh nyan na. Nyan bèk salah-salah, peue dari pihak si A, dari pihak si B. Jangankan dari kelompok partai, dari MPU maupun NU nyan, nyan tateng baneng nyan. Tang sampôh mandum hana jeulaih awak nyan. Ya, gadoh tunduk-tunduk awak nyan diba siaran keudeh u Jawa. Ya, kon dipeuteupat meuteji iku mi ideh di Aceh kon. Awak nyan ikuasai peuteupat ideh di Aceh nyang rayeuk-rayeuk. Nyan bèk hana tapeugah. Jadi ureueng droeneuh pih lagèe haba nyan ka dimanfaat lé awak nyan. Ha, keugunaan hana, nyang na péng neugara, pakon han tacok péng tabayeue peureté leumo-leumo MPU nyan, NU nyan, Satpol PP, pakon han tacok tabayeue tabi inoe keu hak aneuk yatim. Keupeue tabi phon takue, phon taeu nyan dum. Nyang peutimang huköm lom, peue peutimang huköm? Ma ya awak peureulôh huköm mandum ideh nanggroe Aceh nyan. Ma cakap lôn peugah. Nah, hana mandum teuk, bèk salah-salah. Karena huköm keudroe jinoe nyang peugöt huköm keudroe. Nah, inoe nyang peugöt huköm inoe awak nyan nyang phon ilèe nyang langgar huköm. Cuba neubayangkan inoe. Meupayah maju Aceh Teungku meutuwah. Sindir keunoe, sindir keudeh, meupajok keunoe, meupajok keudeh. Secara geumeudakwah, hana nyang secara geumeudakwah deungon secara huköm. Deungon secara ilmiah geumeudakwah nyang ka lheueh geupahami, nyang ka lheueh geumeurunoe ileumèe meusi. Kan? Nah, gadoh mupat keu gob. Nyan ban di Aceh. Jadi han maju syedara meutuwah. Nah, inoe bèk tapeugah inoe rakyat kadang hana muphom sapeue. Di Teungku pih nyan versi keuchik keu lagèe-lagèe Hollywood dum kah. Nah, larang teuk inoe masyarakat beupané jak deungoe rakyat. Pané jak deungoe. Watèe kalon teungku-teungku inoe versi nyang bong-bong dum na peugöt modern peugöt lé watèe moto lam moto seolah-olah droe na moto. Nyang barokon gohlom watèe gohlom damé meuhonda kap 70 na. Nyang ban-ban inoe ka versi contoh neukalon inoe. Ya. Nyang beulagak hidup mewah, nyang barokon teng baneng, nyang barokon rukok gudang garam mirah, lhèe bak, peuet bak lam kéh na, ija keutua meunan, inoe ka bong seulama lheueh damé. Na beuterima kasih cit hana cit ladôm. Ha. Nyoe kan? Ilôn hana kunikmati teupeu, hana kupajoh meusasen rupiah kupin. Kupajoh meunyoe na bulak darah ku meunyoe na kupajoh. Ya, bèk salah-salah. Peue na ibantu rumoh ureueng sidroe hana, ikei rumoh ukai kap lé bajoe ni. Abu Syik, mengenai kesejahteraan rakyat uroe nyoe na bak tangan Mualem. Kon nyan meunan, Abu Syik? Hai bak sidroe. Hai, nyan bak ureueng droe. Kon bèk neuharap bak tangan Mualem juga. Ureueng droeneuh harus neubi solusi nyang göt. Neubi seumangat keu Mualem. Supaya beumeunyatu ureueng Aceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tapi meunoe bacut Abu Syik, lagèe Pang Sop nyoe kan uroe nyoe kan gobnyan keuneuk lawan sidroe pemimpin, yaitu gubernur geutanyoe. Nyan kan uroe nyoe seubeutôi jih geutanyoe harus tasokong gubernur. Akibat untuk menuju kesejahteraan. Lawan uroe nyoe. Hai Abu Syik. Hai Abu Syik. Hai Abu Syik, lôn uroe nyoe ka, lôn uroe nyoe selaku generasi Aceh nyang maju. Ingin meupeusapat banmandum generasi Aceh nyoe untuk sama-sama tapeugah NKRI. NKRI nyoe tetap harga mati, Abu. Hai, inoe bèk tapeugah rakyat inoe. Teungku dakwah bahkan aneuk murit inoe ka siap menerima Aceh nyan sebagai serambi Pancasila, Teungku meutuah. Memang beutôi. Kamoe, Abu Syik, kamoe peugah ata nyan inoe. Nyang keunyan, nyang keunyan bèk na peugah, bèk na peugah-peugah buet. Saweueb, saweueb Abu Syik, bèk neupeusalah kamoe uroe nyoe, Abu Syik, Abu Syik, bèk neupeusalah kamoe uroe nyoe meuikot Pancasila ka. Bèk neupeusalah kamoe uroe nyoe, karena kamoe hana meutu'oh kiban sejarah Aceh nyang beutôi jih. Nyan lagèe nyan. Meuseutingkat ureueng droe neupeugah Abu Syik, mantong eh tingkat sejarah Hasan di Tiro sagai. Meuseu sejarah-sejarah tanyoe Aceh awai kamoe hana meuteupeue, maka jih uroe nyoe kembali ke pelukan Ibu Pertiwi. Jak sama-sama. Nyan jak dua kiai ku. Kon idong Abu Syik teutap bak Aceh Merdeka. Kamoe di Aceh nyoe meunan Abu Syik. Uroe nyoe kamoe deungon gubernur Aceh ingin memajukan rakyat. Deungon tingkat kana kapai Roro, kamoe peusiap kapai Roro untuk mengekspor buah pisang kepok. Man kiban kan peningkatan di Aceh. Kai prohop, kai prohop, Abu Syik, kai prohop, man. Hai Abu Syik, uroe nyoe Abu Syik, sedikit banyak pengorbanan nyang kana harus taapresiasi beutôi. Rah, Abu Syik, rah. Uroe nyoe Abu Syik, plan kamoe lagèe Abu Syik uroe nyoe. Jadi jikala ka iplot dana, ka iplot dana Abu Syik, tujuan kamoe lom kon meupeugah gerakan, tapi secara diam-diam Abu Syik. Hana tapeugah lagèe apa tu. Nyoe lagèe apa tu sama lagèe tanyoe peugah bak radio brok, jadi gobnyan meuigoe-igoe. Tanyoe, geutanyoe hanjeuet, geutanyoe kon bèk tapeureundah, karena gobnyan kon hana geupeureundah gob, jadi bèk neupeureundah. Peue na peureundah bansa? Peue na jeuet meunan lé? Hana meupeureudah. Lagèe nyan. Jadi Abu Syik, kah peue droen teupakat meuteuk kamoe bang, Jadi nyang tapeureundah, nyang tapeureundah nyan nyang ka meulanggi. Kiban? Kamoe memang di Aceh inoe Abu Syik, memang hana meuho tajok lé Abu Syik, memang hana takeureuja bak NKRI nyan, hana teupeu pajoh meunyo lagèe droen jeuet neukeureuja idéh, hana meurasa ngon NKRI kiban mai kamoe nyoe, peue solusi bak droen. Hai ka tatem, ka tatem keureuja, tatem peujuang, tapajoh. Hana tatem keureuja, deuh, deuh. Deuh, deuh, payah ramah, tapajoh Abu Syik. Keupeue teuh ramah, tapajoh. Meuteunuwoe i luwa Abu Syik, sithom dan duek Aceh, doh Abu Syik. Meunyoe tong laôt, wa, dak teun bieng. Hana cara Abu Syik, Aceh kali nyoe. Nyang hana tapula pisang gupok u luwa. Meuteudah teunak pemimpin Aceh uroe nyoe hai teunak lé, kuwe dabah ku. Ilong berarti di tingkat peugah Aceh Merdeka di nau ka masa ko. That brat teuga ku peugah, tapi hana arti uroe nyoe Abu Syik. Hai droen Abu Syik selaku pelaku sejarah. Hana, hana arti suat tamong lam NKRI keu nyoe lé. Ya, Abu Syik, nyan memang terbaik Abu Syik, nyan kan teupakat that droen ilong. Neucok keudroe nyoe keu kèe hai. Keu kèe nyoe deh, keu kèe lé. Bèk Abu Syik, nyoe Abu Syik meunoe, tamita cara untuk terbaik Abu Syik. Masa, masa, nyawöng bangsa, nyawöng bangsa lôn keureubeuen, nyawöng bangsa lôn keureubeuen hana bacut. Meunoe Abu Syik, masa leubeh daripada 40.000 keureubeuen nyawöng bangsa Aceh. Bak Abu Syik, interupsi Abu Syik. Jadi masa Hasan di Tiro Abu Syik, masa Yang Mulia Teungku Hasan di Tiro, ko, gobnyan watèe geupeujuang di Beureueh kon le jimaté ureueng. Ka. Le jimaté ureueng masa nyan. Tapi Hasan di Tiro geujak cok ileumèe nibak Jawa keudéh. Cara ngon bahasa Inggréh bak geujak kula bak Jawa, geupoh Jawa, nyan lagèe nyang tapeugah keureuja nyoe uroe nyoe, bah. Bèk tapeulé-lé bak ureueng awai, hana jeuet geu lé. Ureueng nyan ka gagal. Na cara bak droeneuh, droen sebagai kepala uroe nyoe generasi. Uroe nyoe tapi tapeugah kiri lé. Soe host? Assalamualaikum. Host, soe host? Host siapa? Aci dipak Bang Wong, aci dipak Bang Wong, dia gede huluan, teumak mantong nyan bak taeu sang ingat Jawa sang bak taeu. Hai Abu Syik. Dipak dia nan mantong Bang Wong. Ci dia meunyoe hana dipak Bang Wong mantong teurimong leubeh. Abu Syik, tapi tapak ngon droeneuh, gobnyan, nanggroe droeneuh tinggai gobnyan. Baru ka MD Yuan. Kon Abu Syik, uroe nyoe ka beungéh geulong. Tanyoe generasi muda nyang bèk gaya peugah, bèk gaya peugah, bèk gaya peugah. Nyang keu bèk gaya peugah tamong Aceh nyan dalam bingkai NKRI. Ka tokoh-tokoh nyang ka dalam NKRI ka bah awaknyan mantong, bèk geutanyoe lé. Ilong Abu Syik, Pancasila nyan Abu Syik, mamak rot lôn baca. Gèt, gèt, gèt. Hai, buka jih nyoe meunan ilèe, nyoe buka puasa ilèe kan. Enteuk lheueh tarawih bena ngon teupeu enteuk tasambong keumbali jih. Abu Syik, buka puasa Abu Syik. Ha, buka puasa. Ha, ha. Buka puasa. Kiban? Buka puasa lé. Ka gèt, ka gèt, ka gèt nyoe meunan ilôn gohlom insaf. Ka beureh, teurimong geunaséh beureh cita-cita dua. Ka poh 4, ka jeuet nyoe meunan teurimong geunaséh beureh cita-cita beuh. Assalamualaikum. Abu Syik, bèk treun. Waalaikumsalam warahmatullah. Alah, ilôn Abu Syik ka? Ilôn ka lôn peukon inoe jancuk inoe di Malaysia Abu Syik. Jaringan aneuk cuma. Berarti saya boleh tamong cuma, berarti kan melalui ilôn. Tapi mungkin. Jancuk, oh, pemerintah berarti kamu peugah kamu, oh, sebuah grup jancuk. Jaringan aneuk cuma. Atau nyang peureulèe jeuet keu cuma, berarti DM lôn. Abu Syik, nyoe narasi inspirasi jih peue ka geupeuek boh droe peue ka. Nyoe dong lé ba komen lom nyoe. Dong lé Abu Syik nyoe. Kon Abu, iji bèk teulak, bèk teulak, iji bèk sabe-sabe panah. Gogo iji dukung. Ya. Nyan biasa. Nyan dukung. Ini nyoe, ini musim berontak, musim berontak kan alih pakai di Aceh, ya. Karena musim nyang koh laén kan. Jadi beugantoe versi bèk gadoh sabe-sabe peuet pageue rhot di geutanyoe kan toh lah versi gogo. Nyoe ka thon 2000. Nyan Abu Syik kan menurut lôn payah takaji nyan. Ha? Payah takaji moto keumuka nyan. Agak ke rezeki ureueng keumuka nah. Iban tapeugah teuma carông gob berarti geutanyoe hana gèt carông tu. Hah? Beutôi memang ka meukot rezeki fakir miskin lom kan? Beutôi. Abu Syik. Iwong ai di, iwong. Abu Syik. Abu Syik. Iwong beutôi nyan, iboh pai bijèh Jawa nyan iwong. Abu Syik. Ai syedara, boh kaji. Hai Abu Syik. Meunyoe kon lôn Abu Syik nyang peugah NKRI uroe nyoe soe Abu Syik? Kiban? Meunyoe kon kamoe-kamoe nyang generasi nyang peugah NKRI soe laén Abu Syik uroe nyoe? Nyang keuneuk pakat nèk-nèk neuh ban pakat awak kamoe. Jadi Abu Syik, kau geupeugah lé nèk dulu kembali kepada pelukan Pertiwi. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Waalaikumsalam. Di sanalah aku berdiri jadi pangku ibuku. Oh my, bila.